Mau nempok kebon ah. Udah balak banget ini. Lama kagak dilongok. Biasanya mah ada pisang-pisang yang pada matang. Oh. Singkong ada apa kagak, daunnya juga. Biasanya banyak banget. Lah, itu orang pada ngapain itu enak-enakan? Buset deh. Lah, gua aja pada kagak ngambil daun singkong. Ini mah enak-enakan pada ngambil. Enak-enakan. Lu gua aja yang punya kebun aja boro-boro pada ngambilin, pada metikin di situ enak-enakan. Ya. Apa? Lah di situ pada metik-metikin. Lah gua baru nempok aja gua boro-boro mau ngambilin itu, gua mau jadiin jadi singkong. Berani-beraninya sama saya ngelarang. Lah? Ya, kebun siapa nih? Lah kebun saya. Kebun Tuhan. Hah? Kebun Tuhan. Lah tapi kan ini saya yang punya. Kata siapa? Lah kata saya. Oh iya, lanjut dah kalau yang punya lah. Lah. Sekarang abang yang punya, saya yang nguasain bagaimana? Buseng deh. Lah enak-enakan ya. Biar punya kok kalau nggak nguasain mah bang, ya nggak ada artinya. Ini saya mau koredin itu kok enak-enakan banget itu ngambilin daun singkong saya. Saya menanemin dari sepuun, dua puun, segeclak, segecluk. Nah. Lah di situ mah lah tinggal pada mutusin doang enak-enakan. Jadi mau berantem? Hah? Lah bukannya mau berantem. Lah saya yang nanemin di situ mah udah tinggal ngambilin aja, itu mau diapain itu? Abang mah tibang nanem, yang nyiramin hujan. Lah iya emang gua. Kalau tadi kagak disiram, kagak tumbuh bang. Tuh hujan siram. Ya ampun. Tuhan, yang siram Tuhan. Nah, kenapa emangnya? Oh lihat tuh. Lah saya udah mau pacul ini mau saya mau koretin. Saya mau petik juga dan singkongnya, saya mau jual. Lah itu pada ngambilin saya enakannya aja nih. Abang ngaku ngomel bang? Lah bukan ngomel, ini saya mau koretin. Abang koretin bang, cuma juga ngambil pucuknya, ngambil pucuknya. Taruh pucuknya juga saya udah tanemin. Ya kan ditanam ke bawahnya, pucuknya kagak. Lah itu kalau misalnya kagak ada dari bawahnya, berarti gimana mau tumbuh pucuk? Ada, saya nggak ngambil di bawahnya, ngambil pucuknya doang. Lah, kita ini mana? Nih. Tuh, saya dia, tuh. Gimana saya pulang aja? Bang. Kalau begitu mah. Abang takut sama saya? Bukan ada takut, saya mau bilangin sama yang punya anuan. Apa? Hah? Apa? Itu yang punya siapa nih? Tadi katanya punya Lah. Saya mau pulang aja. Lah, Gimana? lah. Galakan yang pada Lah.